Yadi pa, mga padi, ho, kasag. An ngaran di sa Bulan, Sorsogon, bungkang or kalintugas, burod. O, itapok ta. Yun, nagdagdag naman kita, mga padi, sin bubo trap. Ini na dinagdag ta, pang-22 ini na piraso na bubo trap, kay 21 na lang an bubo trap ta, kay nagkawaraan kita. Ini na gamit ta didi na lubid, mga padi. Numero 6 ini na lubid, mga padi. 14 dupa ini na lubid na gamit nato, 14 dupa. Yato na inariya ta na paghubat. Tunga sako ito na ayuda. Aw, ayuda. Diri ito ayuda, mga padi, tunga sako na baybay. Tunga sako na baybay, mga padi, para diri ianod ini na bubo trap ta. Pag nakaunat na, mga padi, an lubid, iariya ta na ini. Ini na gamit ta di, mga padi, na bubo trap, plastic. Plastic, mga padi, ho. May naghahapot sa ato na mga padihon, arin kuno an magayon, an plastic na bubo trap or an hikot na bubo trap. Mga padi, mas magayon man gihapon an hikot na bubo trap. Lalo kung uro-adlaw niyo sisirawon, mas surludan an hikot. An plastic man, o, medyo tuog. Kaya lang ako naghihimo sin plastic na bubo trap, kay may trabaho ako sa barangay. Saro man kita na barangay kagawad. Kaya minsan, nakasiraw ako 2 ka adlaw or 3 ka adlaw. Minsan pa ngani, 4 ka adlaw. Ini, mga padi, wara lang ini paon. Iariya ta na ini. Babalikan ta lang ini pakalipas sin 2 ka adlaw or 3 ka adlaw. Luwas na ha, pakalipas sin 3 ka adlaw. Yan, iariya ta na. Yan, niyan, mga padi, may sisirawon kita. Sisirawon ta an 21 piraso na bubo trap. Urupod kita kay riparuhon ta kung mga nano an sulod. Yun, tinamaan na. Masapin kita para diri malanit sa kamot. Yan, interior ini na gamit ta, para diri malanit sa kamot. Yan. Good morning pa lang, mga madi. Good morning, good morning, mga padi. Yan. Upodi ako niyo kay riparuhon ta ini na 21 piraso na bubo trap na sirawon ta. Nan shout out pa lang sa iyo. Shout out sa iyo entero, mga padi, mga madi. Salamat sa suporta. Iingat kita pirmi. God bless sa iyo entero. Oh. Ini, mga padi, ho, mayo na hikot. Oh. Damot man baga kung nasulod an hikot, mga padi, ho. Oh, hikot ini, ho. Diri ini plastic, hikot. No, may kasag, ho. Yun. Pangduwa ini na batak ta, mga padi. Damot an sulod. Hikot pa ini, mga padi, ho. Hikot pa. Oh. May mga kasag, mga padi, ho. Oh, plastic pa ini, ho, na bubo trap, an plastic ta ini. Yun, saro. Duwa. Tulo. Upat. Panglima, mga padi, ho, saday pa, kaya itapok ta muna ini. Yan, an pang-unom, mga padi, ho, burod na naman ini, mga padi, ho, burod, ho, you know, baga, grabe an bunay, mga padi, ho. Pag nahimsa yun, mga padi, grabe yun an pagkakasag. Kaya itatapok ta naman ini para magdaghan pa, diri kita maghinayang. Yan, shout out didi sa padihon ta, ho. Na, yan to, mga padi, ho, nagbububo trap man, ho, an padihon ta. Yun, shout out, padi! Yun. An mga mahiguson man nato na mga padihon. Mga mahiguson nato na mga padihon, nagbububo trap man, mga padi. May kugita, mga padi. Kugita, mga padi, ho. An paboritohon sa mga padihon ta, ho, siram sini, mga padi, ho. Sumsumanan. Ano pa? Butiti, alatan. Yun, mga padi, butiti, ho. Matarumos sini an ngipon, mga padi. Nan an kuwan, ho. An panit, ho. May mga tunok kaya nagwantis ako. Tapok ta. Kaya pa, mga padi, ho, butiti pa. Tapok ta. Kaya di pa, mga padi, ho, latab, kuwaon ta. Yadi pa, mga padi, alatan, kuwaon ta. Yadi pa, mga padi, ho, kasag. An ngaran di sa Bulan, Sorsogon, bungkang or kalintugas, burod. Oh, itapok ta. Yun. Tapos na kita magsiraw, mga padi. Nasiraw ta na an 21 piraso na bubo trap. Sa sunod, 22 naman, 22 na sirawon ta. Yan, mga padi. Pasensya na palan kay diri kita nakapangibot niyan. Diri kita, mga padi, nakapangibot niyan kay malubugon, batok san nagbagyong Enteng, pirmi malubugon an dagat, yun, oh, malubugon, padi, oh. Yan, paglinaw naman kita mabuso, ma-underwater. An dakop ta, mga padi, adi, oh, pangbugas ta, mga padi, oh. Yun. Tabang, mga padi, oh, panghatag sa mga padihon ta. Yan, di, mayo pa kita di sin mga kasag. Oh, mga padi. Oh, tama. Na, makasuda na yun, madi? Pwede na yun, ha?